Takulandirani pano pa Malawi Page. Dzina langa ndine Irene Moyo. Momwenso takhala tikumvera ndithu noti anzathu aku Malawi kuno koma amakhala ku America, dziko la America, awomberana kumeneku omwe ali ana achiwiri kwa nduna ya defense a Jean Sendeza. Anawo ndithu awiri atsikana anali kumeneku kama akagwira ntchito, kama apanga sukulu, koma tikudziwa kuti anawa anali kumeneku, amakhala kumeneku. Ndiye mwa mmodzi mwa anawa amapanga chibwezi ndi winanso nzika ku Malawi kuno kumene makhalanso komweko, kupanga chibwezi ndi mnyamatayo, ndikupeza kuti kanasemphana pothetsana chibwezi, ndi anasemphana kupeza kuti mkazi wa mmodzi amene waomberedwa anathetsa ndithu chibwezi, nokuti ayi, ine panopa zandilephera, bwanji kachibwezi kakathe. Ndi mkwiyo ona kuti athetsa chibwezi, napeza zona kuti mnyamata uja anaombera wina kuferatu, mtsikana wina ndikumuombera mwendo. Atsikana awo mayina wina ndi Mundi, wina Nolia Sendeza. Oti apapa sitidziona kuti mayendedwe ya maliro akhala bwanji, koma mnyamata ndithu ammanga, ali kundende komweko. Mtsikana wina amene wapulumuka mwana womberedwa mwendo ali mchipatala, nayenso akumenyera ndithu moyo wake kuti apulumutse moyo wake. Ndi Amalawi timakamba izizi nthawi zonse zonena kuti mtima tidziugwira. Tikakhumudwa china chake, tiye tiugwire mtima kuti tisapange china chake cholakwika. Apapa mukuona zinthu zachitika kudziko la eni yake. Ine ndi anthu oti mafamily yawo ndi ndalama, sitikukana, koma abe ikupha ndikupha, ayenera kulandira lamulo, nayenso ayenera kulandira ndi chigamulo chonoti iye wapha. Ndi sizona zathu amene amagamulira amene koko kuti amagamula bwanji kuna kuti nayenso akhale kamndende zaka zambiri, kanayenso aphedwa, kan life imprisonment. Timva zotsatira noti amene waombera anzakeyu akakhala ndithu life imprisonment kapena akaphedwe nayenso. Koma ineyo kumbali yanga, nditakhala jaji, ndakati ayi, nayenso aphedwe fwa yophana isi yabwino, fwa nayenso aujeni amayi ake anawa, amayi awo anawa, nawonso mtima uli pano, fwa mwina ana anandomiza kuti akapangiza sukulu kapena akagwire ntchito, kupeza kuti akapeza kuti ayi, ananu kuno awina khalanso awiri a family imodzi. Nyamata amene sizona kuti mtima wake anaphiya mtundu wanji, ende olo kuyambana kwakweke unali kuyambana keke kwa mtundu wanji. Ndachi Malawi, teni tikakhala tili kumaiko eni yake, ngati tili pakubwezi, teni tigwene mtima. Ngati tasemphana, ngati wina ulondo watopa ndi nzake, khaife timanena zinthu kuti ingomusiya, kumuuza nzako ndithu bwinobwino la ineyo ndatopa nazo, teni timvetsetsane. Ngati ulipo wina wankondesesa wina, akambirana, mkhale pansi limodzi kukambirana ndithu wina ndi nzake kuti mumvetsetsane, noti tisapange lead ku zinthu ngati zimene zomaphanazi, zomabayana ndi mipeni. Fana ngati ati winayonso wataya magazi ambiri, nayenso wamwalira, zingachitike bwanji zoti amayiyo ndoti aluza tu zenizeni? Ndimene tuzilili ku America, Amalawi anzathu, family ndithu ya Sendeza, Jini Sendeza. Nde tiyeni talire anzathu, sizoti maliro abwera liti ku Malawi kuno. Nde tiyeni tathandize kulirako kuti akabweranso maliro Amalawi, tiyeni tikasonkhane. Mwa corona mu paja sinanga timakhala kuti corona tizitalikirana chani, nde ochepa oti tingakwanitse, tiyeni tikathandiza anzathu pa nkhani ngati imeneyi. Nali ndine Aileen Moyo. Usayiwala anzanga King Kadeshi amene isa kuti jambula kuti tizimva ndithu zimene zikuchitika kwathu kuno ku Malawi. Usayiwala kupanga like, comment and subscribe. Thanks.